Kebangma borok ni notongo bini bahan jek buini dopai kaja kabini ST certificate da batilung no omtirok kebangma question asaikha. Ani kokungka bojesan panonton. Ani patin panonton buini patin panonton. Ani kok bumangka kajang nana ang kasunani naya. Kasu ba tak kajak de ang hiya. Ani kok hingka kai je ST facility nai tong mane omno se bonda khlai di hinsawa. Tamni hingka kai buini dofane bororok chini tiprajak buri ST rokno kaijagai chini ST ni jotta facility nai plangkha kai sengjara ST tongnai chini leta mongnai chini busa butui chini busuk rok boro thanai o ST rija boi omo chimiya tai kaisa kok ang tabuk saya ko Arunachal ni chakma hajong rok bo tabu tirpra phaiye or ST certificate tikhlai chini reservation no borok chance nai tong karon chakma rok Arunachal Asamo bor ST ya ke tirpra phai borok or ST certificate tikhlai or tabu sebo khlainani chengkha omtui kisu totthyo ban thani phaisok paikya kintu angabono tabu tikhlaiya ko jorang kha tikhlainai engkai tabuk chung jotto jara chung ST tiprasarok no ang sanani musungo je omo sudu ang saisung sama bai ungla chung jotto no khorang mati sanai ang ti sawi dikha ang chiti siyei omono khorang ti sanani chengkha noropoti sadi gobangma borok illegal migrant ni choba khalai pro saw bo saisung khaima bai ungla kintu tini ang o nini wansa ba buni dofani bororok bai tiprasara kaijagai thangmani no ang khorang ti sapro kintu ke bo khorang jasangnai kare siring saimiya borok kamni bagai gobangma borok onek somoy dialog rikha kotor kintu जों tini nukha poisono phaimani yagulo borok tam kam samung khaito norok saimano omti khaiye tabuk tipra hawo edise elako gobangma buini dofani bororok chini tipra sa ST burirok kaijagai borok truk khai kusol ka habui tong omono जों ma mothaklainai omono जों khorang mati salainai omo rajnaitik ya mochini thinang thangai tongnani kok nini busabotini thinang ni kok जों oro chin identity tui tongnani kok omor se ang saw